Oke teman-teman, jumpa lagi dalam video pendek Kang Wawan. Bagi yang baru pertama kali lihat video Kang Wawan, salam kenal dari Kang Wawan. Masih menggunakan Wuling Convero tahun 1000 sih tua amat ya. Tahun 2018 ya. Wuling Convero ini pertama kali muncul di Indonesia tahun 2017 teman-teman. Waktu itu saya masih wait and see ya, walaupun saya sudah melirik sebetulnya, sudah kepengen memiliki salah satu varian dari Wuling ini. Namun saya memilih untuk wait and see, apakah merek ini akan bertahan ataukah tidak begitu ya. Tapi waktu dulu pas pertama kali launching, saya sempat test drive waktu itu di Yogyakarta, di dealernya di Jalan Ring Road ya, di Maguwo. Saya test drive dan first impression saya terhadap Wuling Convero waktu itu cukup baik ya. Namun saya masih menunda untuk membelinya karena yaitu tadi saya masih wait and see. Dan setahun setelah itu, tahun 2018, saya baru memutuskan untuk membelinya. Itu pun karena saya mulai banyak melihat berseliweran Wuling Convero di jalan-jalan. Waktu itu yang paling banyak Wuling Convero, bahkan sampai sekarang Wuling Convero itu masih lebih banyak ketimbang Cortez ya. Meskipun Cortez juga baik ya, bagus. Saya kemarin mencoba punya kawan saya ya, yang sama-sama di komunitas owners klub empunya Wuling Indonesia. Saya mencoba Wuling Cortez dari Wonosobo, tepatnya dari dataran tinggi Dieng menuju Jogja. Berangkatnya yang pegang teman saya, kemudian pulangnya saya yang pegang. Cortez tipe IAMT ya. Jadi IAMT itu bukan full automatic ya. Jadi itu adalah transmisi manual yang dibuat menjadi otomatis. Kalau teman-teman belum pernah menggunakan transmisi IAMT, maka Anda cenderung akan seperti masih belajar naik mobil ya. Jadi masih ada nyendal-nyendal gitu ya, kayak Anda pasti mengendarai tidak smooth ya, artinya ada sendalannya gitu ya. Kalau bahasa Jawa itu sendalan-sendalan, nggak tahu kalau bahasa Indonesianya saya begitu. Nah, saya ingin cerita di Wuling Convero ini setelah video saya yang lalu, pengalaman saya menggunakan Wuling Convero sampai dengan 1 tahun ya, di kilometer 26.000, sekarang kilometernya sudah 32.838 km ya. Ini sambil nunggu istri saya yang sedang ke rumah temannya itu ya. Kita ngobrol-ngobrol dulu di sini. Jadi gini, setelah kilometer 32.000 ini, saya merasakan kalau berhenti seperti ini teman-teman, kalau berhenti ya, mesin idling itu bila pedal kopling tidak diinjak, ada suara seperti tek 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 tek, sangat halus suaranya, namun terasa tek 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 tek. Nah, ketika kopling diinjak seperti ini, saya injak kopling ini, suara halus itu hilang. Tapi kalau dilepas koplingnya ya, dirilis gitu, itu terdengar lagi meskipun tidak kencang. Suaranya sangat halus. Mungkin kalau kita benar-benar memperhatikan dengan telinga kita mempertajam pendengaran, baru kita mendengar suara itu. Tek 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 tek. Kalau kopling diinjek itu bunyinya hilang. Nah, saya cari tahu itu ternyata suara drag lacquer ya. Itu bahasa bengkel ya, drag lacquer. Bahasa yang benarnya saya nggak tahu. Teman-teman yang teknisi mungkin bisa memberikan komentar di bawah ini.
Apa sih itu bahasanya drag lacquer itu? Sebetulnya bahasa yang kerennya itu apa, saya nggak tahu ya. Silakan layangkan komentarnya. Saya pikir ini kelihatannya bunyi drag lacquer karena saya dulu pernah ya ganteng-ganteng begini dulu bekas supir truk ya. Truk itu sangat sering sekali ganti drag lacquernya ya. Kalau ganti drag lacquer pasti sekalian dengan Flandes dan mataharinya. Flandes saya juga nggak tahu itu apa, itu bahasa ilmiahnya, itu bahasa bengkel ya. Kalau bahasa spare partnya apa saya nggak tahu Flandes itu. Tolong juga teman-teman yang paham silahkan kasih komentar ya. Flandes matahari. Kalau matahari itu kayaknya ya matahari ya. Ya orang yang nggak tahu matahari itu mall gitu ya. Ya saya dulu biasanya kalau truk itu sudah terkena drag lacquernya itu biasanya nggak lama mataharinya akan kena juga. Makanya ketika saya mendengarkan suara halus seperti ini, kalau diinjek koplingnya kok suaranya hilang, saya langsung oh ini drag lacquer gitu. Nah saya waktu itu sempat ngobrol-ngobrol sama SA-nya bengkel resmi. SA itu service assistant ya di bengkel resmi Wuling. Kita biasa nyebutnya beres ya, bengkel resmi itu beres. Itu kata SA-nya bilang enggak apa-apa Pak, karena memang mobil baru juga demikian. Mobil baru keluar itu seperti itu suaranya. Saya penasaran, saya kepingin mendengarkan mobil baru yang benar-benar baru, karena dulu waktu mobil ini baru saya nggak merasakannya, atau mungkin saya kurang perhatian pada saat mobil saya masih baru dulu. Tapi kenyataannya it's no problem gitu loh. Jadi ya saya merasakan di kilometer 32.000 ini bukan sekarang saja ya. Artinya sudah dari semenjak beberapa bulan yang lalu saya merasakan itu. Begitu. Jadi teman-teman pemilik Wuling Convero, apabila Anda merasakan hal yang sama, nggak perlu khawatir. Nggak perlu khawatir bahwa itu sebuah masalah yang berat ya. Bukan, itu ternyata tidak apa-apa. Dan saya sudah cek itu ke beres ya, ke bengkel resmi, tidak ada masalah dengan itu. Begitu teman-teman, semoga menjawab, ini sekaligus menjawab sebuah pertanyaan ya. Kebetulan pertanyaan itu sama dengan yang saya alami gitu ya. Begitu teman-teman, semoga video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. See you on the next video.